Халел Досмухамбетов атындағы Атырау университеті 9 мамыр ұлы жеңіс күніне орай ел қорғаған ардагер тұлғаларды құрметтеу, кейінгі ұрпаққа насихаттау, жастар бойындағы мақтаныш, ұлтжандылық қасиеттерді дамыту мақсатында рухани челлендж ұйымдастырады. Жүрек жарды жазбаларыңызда 3-9 мамыр аралығында ел үшін ерлік көрсетіп, батырлық үлгісі болған ардагерлердің бүгінгі болашағымызға қосқан үлесі еңбегі төңірегінде ардагерді ардақтаймыз хэштегімен әлеуметтік желілерде жариялап, рухани челленджді жалғастырыңыз.